Bella ragazzi, bentornati in questo nuovo video di Brawl Finalmente Ci ho provato un botto di giorni ad avviare Brawl Ma non mi si avviava Mi è rimasto tutto, spero E credo Non me Aspetta Sta qua No, non mi inizierà a laccare No, non mi inizierà a laccare La cassa? L'ho presa io No, non mi inizierà No, non mi inizierà No, non mi inizierà Beve champagne sotto la madame Oh mio dio Mi fanno un culo Mi fanno un culo strisce Mi sa gelato Oh mio dio Quazzo di scroo Oddio Eh raga, non so cosa fare No, va, tenete tutto a cuore Lo tenete io con me Guardalo Guardali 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 Che fannotini Guardali Eh raga Preferisco non dargli la chila Preferito Tutte le casse Tutte le casse C'è il cestendino Ok Me l'ha data No, perché? Ma non era rosso il mio nome? È una rosa? Va bene Pezzo grosso Pezzo grosso Raga con pezzo grosso Lo mi metto proprio A sganna Metto Eh non lo so raga Non lo so Mi metto dynamite Non me ne frega Mi metto dynamite Troppo forte Dynamite Dynamite Raga dai Raggiungiamo le mille views Su sto gioco Dai Che così potrò Aia Potrò shoppare le offerte E fare i video Raga ma sta laggando Sta un po' troppo laggando Oh no Oh no Ah io pensavo che l'avevo ammazzata La torretta Ma no Per un attimo non l'ho vista più Ho detto vabbè L'hanno ammazzata Già un minuto Ma non mi sa che è dynamite Fa leggermente schifo Fa troppo schifo Dynamite Fa troppo schifo Raga fa troppo schifo Ma non Ma non dovevamo Esterne cinque contro uno Mi sa che qualcuno ha abbandonato Non credo che sto sbagliando Non credo che sto sbagliando Raga Dovemmo ammazzare cinque Esplori Oh mio Dio Come? No Palla Ragazzi Mi manca un po' troppo Noi arriviamo a tre minuti Arriviamo Ehi Ah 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 Ma la sono ritrovata davanti No Buona è pure Jessie E' proprio buona Jessie E io dopo mi metto Jessie Dove Cosa mi sono scansato E' una cosa di Jessie E' una cosa di Jessie Ammazziamola per favore Ammazziamola Andiamo E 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 Esplod E Esplode E E Esplode E E E E E Esplode E E Un arriviamo a 3.20 non so se mi stanno perdendo mi avevo perso un po' troppo allora mettiamo Jesse però fa un po' cagare Jesse cioè al mio grado poi ovviamente il grado più alto è buonissimo Jesse io sono il prossimo vedi un vedi raga dovevamo essere 5 invece ne eravamo 4 ora eravamo 5 no raga sto tutto fumato questo è io però noi ce la possiamo fare questo dino cioè oddio due Jesse siamo vicini speriamo quanto vogliamo oh Jesus perché me lo hai portato da me sto coso perché me lo hai portato da me un nito vero un po' buono nito perché spara il drago è il drago ma do perché il drago l'orso ecco l'orso polaro oh mio dio champagne sotto il ramadan non è bella ma è in faccia me l'ha spaventato bello quanto danno quanto danno fanno le torrette c'è anche questo pezzo proprio bello e c'ho quell'inna l'orso è buonissimo perché nita io dopo mi metto nita ora è troppo forte nita cioè sincero mette quel drago perché madonna è un orso io dico drago sono veramente ritardato lodi raga ma perché me l'ho portato da me in tv c'è chi c'è io ammazzo io metto nita ad ogni costo pure al 3 di 10 io sono io il capo no cioè sono io il boss non è vero piper il boss oh mio dio abbiamo un genio oh mi piace sto dino mi piace mi piace sto dino mi piace sto dino spammatela voglio vincere almeno una partita pigliala no non è una partita mi ha displato tutto oh raga è troppo esplota raga mi esplota è troppo veloce è più veloce di me è un problema secondo me non è più raga si è un nostro colmo che bella non è vero ma non è vai raga vai raga ammazzato sta merdona mi ha ammazzato vai raga questo è vinto oh mio dio oh raga è vinta è vero dimmi che è vinta veramente è vinta per favore è vinta oh mio dio un uomo di tutto che che pare mi dà fastidio un pezzo grosso già l'abbiamo fatto rapina metterei io so sarebbe il mio vecchio ah lo sta ma lo sta sto geek eccolo qua vecchio piccolino bombardero spero che i miei amici almeno hanno dynamite non è vero bello sto dynamite quanto forte raga sono dynamite raga ho visto dynamite ho visto un dynamite selvaggio non ci credo ne ha fatto un botte di nano abbiamo moddinger ma tanto ci schiappa adesso ho l'ultimo di preoccupare se muoio io mi un sazzo 3 di vita quello come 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 aspetta oh my god oh my god quanti soldi no no jesus tua nonna bronzi tua nonna è una bronzina my bad va bene my bad raga non ci hanno fatto uno di dan no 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 perché ho parlato ma veramente c'è qui piramone non sa che non l'hanno fatto un po' troppo di dai il nostro non gioca oh my god raga come ci hanno superato maro ma io voglio dice ma sticca cosa serve sticca voglio sapere cosa serve voglio sapere cosa serve sticca vai avanti perché ti fermi uno si ferma a giocare io non dovrei proprio difendere però siccome non giocate mai voi guardate così no ma non è giusto ho gli amici daltonici eh daltonici un coglionino però mamma oh hanno proprio schifo per la non non mi va onde io ho gisto cos'è la vecch bar oh mio dio ma in testa l'ho colpito raga, sparatela no beve champagne in tv c'è chi c'hanno ma che l'ho colpito maialito cosa sto schivando sopravvivi colpisci no raga, io mi faccio il singolo dopo, se prendiamo questo io mi faccio il singolo posso incontrare i squadrinati e questo è non si può bello bello ready for another? ho l'ulti quindi si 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 buono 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 i blue non diventerò No, non muore Guardalo No, non ci credo Non ci credo Non ho capito Ho capito Singolo Con Leon Dov'è Leon? Non proviamo a far raffaggiano Non proviamo a far raffaggiano Poi se perdiamo pure a raffaggiano Cioè Io mi metto Come si chiama? Metto singolo Franco mio dio No, Franco Franco è leggermente Scarso, non è vero Devi umbriacarti di champagne C'è umbriacarti di champagne Sotto Ramadam Ma Oh L'ho da io Oh Papà è Oh Cosa? Oh mio dio Oh mio dio Come No Vedete come Ho trovato un prank davanti Ammazzalo Sì No C'è umbriacarti di Sì C'è umbriacarti di C'è umbriacarti di C'è umbriacarti di Aspetta Quali operatori mi mancano Personaggi Ecco Queste due leggendarie Tre mitici Tre epichi Epichi Oh mio dio Epichi Posso dire Epici Ragazzi Si dice Epichi Frank Madonna O mio amico L'ha trovato Non so come Ma questo è bellissimo Frank Cavernicolo Blocca il brawler Dalle casse Bellissimo Visto Wow Vabbè Poi per un diecinio Vabbè non c'è una schiena Guarda neanche Mortis Ce l'ha Questo Ma c'è Mortis E' un maschio E' un maschio Perchè qui E' una femmina Perchè Eh Che Bello Corvo Corvo C'ha E' una Questa qua Raga Costa Trecento Mi pare Mamma mia Ah Vinciamo qualche partita Ah Vinciamo Sta partita Tanto è minta Non è vero Frank ho visto Non mi dire Mi sembrava Franco Questo Bullo Quanti Bullo Raga Raga Non sto facendo Avete visto che sto facendo Singolo Mi direi che pure quello è un bullo Quello è un pammo Ok va bene Sai Oh morta pammo con il coso Pammo con il coso Pammo con il coso Tutti Bull Perché io non utilizzo Perché io non Utilizzo Bullo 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 Faccio vedere Io adesso Chi sono Tutti Utilizzando Va bene Va bene Per me Non c'è un problema Mi scoglio Tutti Abbiamo uscito Tutte le casse Immaginabili Possibili Grazie Da qua Vesti Oh Splode Stop Oh Non ci credo Dov'è Dov'è Dove cosa Eccolo Eccolo Il mio Cento di vita Non posso Rimanerlo Con cento di vita Oh Eccolo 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 Dov'è L'ultimo Proprio No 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 Mi metto Uccelli Perché Siccome Con tre Colpi Di Bullo Non muore Lo posso Resistere Io Io posso Resistere Tanto Da vicino Posso Resistere Lo posso Ammazzare Bullo Lo posso Ammazzare Eh A lui Se muoio Con tre Colpi Di Bullo Io Mi Cazzo Perché Sinceramente Se gli altri Tre Colpi Mi Ammazzano Io No Mi Cazzo Un po' Splodi Male Splodi Male C'è Scudo Capito Stai Rivando Bullo Non è Per Giorno Non Spoh To Men Che Acc Add Che Pass خ Yes Des che c'è un solo così più piccino Non ci credi Scamperare così Livello 41 Buono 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 Mi apro anche una cesta così Bello Merda proprio Però va bene Spero che questo video vi è piaciuto Se vi è piaciuto lasciate un like Se non vi siete iscritti al canale Iscrivetevi Ci vediamo alla prossima Bella